what's up, alligators? Espero que estéis todos estupendamente y que vuestro inglés esté mejorando, que sé que sí, porque vuestro inglés está yendo de manera fantástica. Después de haberos enseñado un montón de cosas, que si grados del adjetivo, tiempos verbales, English idioms y un montón más de cosas, he dicho, oye, ¿no les falta algo por aprender que es necesario? Y me puse a pensar, y pensé, y seguí pensando, hasta que dije, sí, todavía no les has enseñado a pronunciar. Y claro, dije, muy buena idea. Vamos a enseñar a pronunciar de una manera fácil, sencilla y rápida. Vamos a empezar hoy con las vocales. En inglés no solamente tienen la A, E, I, O y U, tienen muchas más vocales y las dividen en dos grupos muy grandes, que son las vocales largas, por ejemplo la palabra park, y las vocales cortas, como por ejemplo la palabra eat. Así que, dicho esto, muy bien, vamos a empezar con las vocales largas. ¿Qué acaba de pasar? Ya tenemos aquí nuestros primeros fonemas. Un fonema es la unidad mínima de sonido de una lengua. Entonces, hoy hemos empezado con las vocales largas. Son las que tienen un sonido más alargado. Como veis, he puesto cada uno de estos fonemas con barritas. Es lo que indica que son fonemas, ¿vale? Estas rayitas de aquí indican que ahí dentro hay un sonido, ¿vale? Y hay el de la A, el de la I, el de la O, que veis que se escribe distinto que una O, que por aquí no se cierra. El de la U, y luego este 3 raro al revés, eso es la E, ¿vale? Cada una de ellas, para indicar que es un sonido largo, tiene dos puntitos. Ya veréis que en las siguientes no tienen sonidos largos, por tanto no tendrán puntitos. Vamos con algunos ejemplos para que os quede claro. Vamos a empezar con la A larga. Esta A larga se la encontramos en palabras como park, un parque, repite, park, star, ¿veis? Todo con la A larga. Charming, aunque es encantador, charming. Vamos con la I. Feet, yes. Beach, playa, beach. ¿Veis? Que no siempre tienen que tener estas letras incluidas. Aquí, por ejemplo, en la A ha habido casualidad de que sí, pero luego en la I podemos hacer la I larga con distintas letras. Una doble E, una E y una A, que puede venir al principio de la palabra o como aquí en esta, que seguro que ya la conocéis. Repeat, ¿vale? Igual E, A. Muy bien, ¿veis? Si está chupado. Prestar atención y quedaros al final del vídeo, porque vamos a aprender a pronunciar todas. Y además, es que si sabemos pronunciar todas estas vocales, vamos a saber cómo pronunciar cualquier palabra del inglés. Bueno, nos falta algún truquillo que ya iremos viendo en distintos vídeos, pero para acuérdate de suscribirte y de dar a like al vídeo. Y si tienes alguna duda con cómo se pronuncia alguna palabra, déjala en los comentarios, que yo te lo explico con fonemas, que está súper chupado. Vamos con la O. Door, ball y raw.
significa que una comida está cruda. Rule, broom, book. Y la última vocal larga que tenemos es una E larga. Nurse, enfermera o enfermero. Girl, journey. ¿Ok? Y así de fácil. Aquí ya tenemos explicadas las 5 vocales largas que tiene el inglés. Acordaros que siempre que veáis en un diccionario cómo se pronuncia una palabra y veáis los 2 puntitos, significa que es una vocal larga. ¿Te apuntas a ver las vocales cortas? ¿Preparado para aprender las vocales cortas del inglés? Veis que tenemos varias, ahí representadas en la pizarra. Y os quiero preguntar algo, ¿qué significa que no haya 2 puntitos aquí? Quiero ver a ver si habéis estado atentos a la primera parte del vídeo. Dejad un comentario si sabéis cuál es la respuesta. I, corta, brief, bill, eat, leave. Todo I cortas. Se puede representar como una E o como una I. ¿Vale? E, and, test, friend. Igual, una E muy corta se pronuncia en un espacio-tiempo pequeño y puede estar representado por una E o, en este caso, por ejemplo, una I, E. Este sonido que está entre la A y la E. Quizá, a los que hablamos español, este sea el sonido que más difícil nos sea pronunciar, porque no es ni una A ni es una E. Está entre medias de las dos y nosotros esa vocal no la tenemos. Por tanto, presta ahora bien atención. Carry, hat, plan. No es ni una A ni una E. Se puede representar de distintas formas, aunque en la mayor parte de todas las palabras siempre va a ser una A. Y hablando de As, nuestra A, aquí está representada como un cono. Up, cat, sun. Normalmente es una U, ¿vale? Pero hay palabras como sun en las que es una O, ¿vale? Acordaros que en inglés nunca, o casi nunca, se va a leer como se pronuncia, ¿vale? Cada una de estas vocales tiene un sonido distinto. Esto de aquí, que parece una D al revés, es la O corta. Sorry, clock, want. Y por último, os quería enseñar la U, que la U se escribe como un fonema normal de U. Pull, foot, could. Mirad bien esta palabra cómo se pronuncia. Could. Lo digo porque hay muchos de mis estudiantes que dicen could. Y esta D, aquí, como si no existiese. ¿Vale? Could. Espero que este vídeo os haya quedado claro. Quiero ver vuestros comentarios ahí abajo, a ver si sabéis que eran los 2 puntitos o no. También os voy a dejar aquí arriba otra serie de vídeos que creo que os van a ayudar a mejorar vuestro inglés. See you in the next video. See you later, alligator.